Hello, loite ho jouse, tu jingkah pha nana bon, jingkah pha chibai kan bol kit uve. Tu jingkah lai ina seikhom diu chu, Gulse lamlai kha. Gangchal chala kan sei ding, sao behseh le video hi mi ave ngap lou tam jin chomcha cha al thet thet a sei diu. Gulse lamlai kha kiti hi lampi anoh lai, aboi lai tah khat in mi hon khat them khat ana tou u hen lang lamlai chu tih cheh nin lha leu. Lampi ache ho, ache suh ache to ho chu suboi jing kei leu hiche tobang chu Gulse lamlai kha kiti ahi. Asang lai chu, thinglhang lah a chu iche le Gulse lamlai a, hilai khun Gulse mei kiti kalse chu koima na kiche ngam ji lou ahi. Gulse kiti hi eiho thinglhang mi ho het ding dol a gul hi gul lah dinga gul nasa pen dan a kihe ahin. Gulse kiti chu aumna jong mi che thei behseh lou. Ache dan, ahan dan le aphat lou, agit lou dan dan chu amin jong Gulse kiti jeng ahi. Hia chu mihem khat to khat jong chu ahung phatmo thim a, alungthim ahung git lou thim a le chong khu Gulse dan a, Gulse sun kiti ji, Gulse to mi kiti kai. Hia chu lampi lai lai, atnoh lai lai, atih lai lai a mi hon ana tou va. Lampi suboi leuva um ho khu Gulse lamlai kha dan a kiti a um ho chu seina chu kinei ji ahi. Tun jinga ina seikhom diuvin Gova kangchong in akisui thei poi, ti ina sei kit diu hinte, nabonchauvin nikho pha.